Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxeewo bayicho heedhine tenne qixxaawonke macciishshitinanni manna baalanka keere keeshshitini daae bushshu yeemmo'ne. Wossanantino yannara shiima yanna mito mitto agana akkawaawe qixxaawonke haa'ne shinqummokki keeshshinoommohura lowontanni gato xa'mi'neemmo. Biddi assineemmori teknikaali istuudiyo biddi assinanni keeshshinoommona techo ki'newa hagiirru odooti ha're shiqoommohu Sidaamu Doni Neetworke Sidaamu Ayiddoomu Reediyo ledo gamba yite loossino istuudiyo danchu garinni dancha xiraatenni viidiyono oodiyoteno istuudiyo fante loosu aana hosa jammartino. Mukkaru umi qaratsankeeti. Diruu diruu baala sanuu sanuu baala sidaamu dagare diru soorro ayyaana ayyaana te bara dawe cambalala dawe diruu diruu baala sanuu sanuu baala Itoophiyaa dagara diru soorro ayyaana ayyaana te bara dawe lala dawe lala dawe. Bultuuta buduu itti adoo guguduu itti qaama eleenteeti durimmoo elteeti dawe. Cambalala dawe. Lala dawe. Fichee cambalala baasa biibootati yuniskote holge gollote dootati kalqete baalate biinfille ootati fichee cambalala qarichoo dinketi daa'e cambalala daa'e lala daa'e qaricho ficheenke oosonna saadaeti lala daa'e lala daa'e Dannawu qanchira hoowe madaadaeti daa'e Cambalaalla daa'e Cambalaalla daa'e Amanyootu nooti atoote aadaeti daa'e Cambalaalla daa'e Cambalaalla daa'e Amaama awuuto la'lo adaadaeti daa'e Cambalaalla daa'e Cambalaalla daa'e Cambalaalla daa'e Diruu diruu boola sanuu sanuu boola kalqete dagara diru soora yaana ayya nate bayra dawe cambalala dawe dawe cambalala dawe Diruu diruu boola sanuu sanuu boola Itoophiyaa dagara diru soora yaana ayya nate bayra dawe cambalala dawe cambalala dawe. Ayirrado aneti atootu qaeti qae teessonniti teessoo geerchonniti dawoe cambalala dawoe cambalala dawoe amanna beetoyti geerchonna geerchoyti ato elentoyti durimmo eltoyti dawoe cambalala dawoe dawoe cambalala dawoe Orenna baaroyti faaya daraaroyti dawoe cambalala dawoe dawoe cambalala dawoe qaaxunna sheetayti shaaqo shaabeetayti dawoe cambalala dawoe dawoe cambalala dawoe wo'manna taaluyti ilama baaluyti dawoe cambalala dawoe cambalala dawoe cambalala dawoe hayyo halaaluyti amaa araaruyti dawoe cambalala dawoe lala dawoe cambalala dawoe lala dawoe cambalala dawoe cambalala dawoe cambalala dawoe. Tenne dangummo doogora baala shiimuyi kaase xa hee'noommo yanna geeshsha sa'nummo doogora baala. Hedo'ne danchu garinni dancha hedo uyitinayi jawaachishshinayi keeshshitini manna babbaxxeyo garinni silkeno dawwoltine ka'ine imeeletennino Feesbuukete peejerano uyitinoonke jawaachishsha hedora lowo geeshsha galaxxineemmo'ne. Hakkii sa'uta kalaqama ikkeenna mitu mitu manni hige daafurrayi no, sorono loonsayi loonsayita egemmamaakki manni noona hakkoye mittore assine kaa'line didandiineemmo. Ninke hattoo hedora woy busha hedora badhera qolte gatissawo hedora hattee busha hedonni kae woy bushu hasaawinni busha bushshe hedonni aleenni hinge harate waannu coyi loosunni qeellayitanna xagichu looso ikkinota lowo geeshsha kalkuleete assine dambetenni raayine fulloommora hakkoye mannano hedo soorranteenna mimmitu ledo loosoho soronke mimmito amaalle loonsoommo soro qacce qolle worre woy uminkeha personaale coye qacce qolle worre mimmito anga amande albira hinge ha'nummoro dagankerano personaale uminkerano uminke beeteseberano uminke mannira hee'noommo akkaawerano xaqqantaahu loosoho kaa'lamate soronke ronsanni albira hinge ha'nummoro woyyitawo yitawo hedooti nooti. Hakkiinni aanche kayisate hasireemmohu Sidaamu aja dumeraati. Sidaamu woxxaatera babbaxxewo bayicho heedhinoyeri, rosu mine heedhinoyeri, rosu gobbaanni woy babbaxxewo loosu aana heedhinoyeri, babbaxxewo ogimmara heedhinoyeri aja dumera sayiseemmohu maati? Duucha hedo no alamenkera ingidihi duuchante hedo mannaho manchu beettira duuchunku mitte hedonni mittowa hige du'nama dikkino babbaxxitino hedo no kayinni hedo haa'ne woy albira qaafinseemmo hedo hedo yeemmo woyte poletiku hedo ikkitara dandiitawo dagoomu hedo duuchurinni hedo heedhara dandiitanna albira qolle qaanfinseemmo woyte lowo geya qoropha hasiissawota afa hasiissawo. Sidaama ikkinoommori specifically Sidaamu dagara loonseemmo yinoommori Sidaamaho loonseemmoha ikkiro mittunna mittu coyi woyim succeed assineemmohu woyim loosonke qacce fushshineemmohu Sidaamu daga kaa'lineemmohu mimmitu anga amande hedo babbaxxitino heedheennankenni koye gillaawe woy personaale hedonke qacce qolle worre ka'ne mimmito kaa'line dandiinummore uminke fushshaato haa'ne dange Sidaama kaa'la dandiineemmo. Sidaamu no rosiiseonkehu Sidaamu dagano mimmito kaa'liteeti teyo geeshsha sastene assite woyim sarvayve assitayi keeshshiteyohuna duuchunku shiimunni umisi gafa fuliro umisi qacha woy umisi qacha qacce fushsha ikkiro Sidaama kaa'lattooti uminkenni jammarre beetesebenke jammarre mimmitu ledo anga amande albira hinge qaanfummorooti ikkinnina haaroo hedo soorrammanni ha'nanni ronsanni mimmito amaallanni mimmito xonnanni minshanni ikkikkinni laafeyoha amande kayinsanni jawaatano jawaachinshanni hee'noommo fildera rosu aana nooreno jawaachinshayi loosu aana no woy daddalo aana no ikko babbaxxeyo ogimmara noo manna mimmito ayirrinsanni albira hige hara callate xaqqantawote ikkina mimmito minsheennano mimmito jinfeennano lexxawori dino yitawo hedooti nooehu. Layinkinni qole kayisa hasireemmohu koye miidiyu looso ledo loosate hige babbaxxeyo garinni badhera hinge gantoommo Sidaamu daga duuchurinni woy population woy dagate kiironni albaanni ikkine hee'ne miidiya la''ahunni badhera hinge gantoommona xa noo pilaatformubbara sooshaal miidiyaho assitinanni millimillo lowo geeshsha halaalintanni su'mano gana gane ayirrisa hoogummo'nero lowo geeshsha woxxaate ooso lowo geeshsha assitinanni coye lowo geeshsha hagiirsiisaahona jawaachishate hasireemmo. Hakkii sa'ne ledo loonseemmo gede hasidhinayiri togo xa miidiyu aana loosate reediyoteno televizhiineteno aana loosate hedo noo'neri silke woy imeele assitininkero ledo loosate amaalamme ka'ne mitteenni loonseemmo yine ka'ne koyinseemmo'ne. Jawaanto mittimmatenni hasaambo, mimmito amaallo, tiime lowo geeshsha organize ikkite ki'ne kaa'looshshi gamba yeenna Sidaamuta wole daga marteyowa ninke hoolaanke dino mimmitu ledo mitteenni amaalamme loonsummoro lemina shoole saate televizhiinete xaabiya fa'na hasiissaanke muli yanna giddo yitawo pilaane noonke, mitteenni loonso yitawo hedooti noonketi. Techo umi mereero taxxine keeshshine ka'ne mitte rodoonke ledo assinoommo hasaawiwa ha'neemmo. Sidaamu Dooni neetworke aananna Sidaamu Ayiddoomu reediyo sa'aatini qixxaawo mitteenni gamba yine qixxeessinoommo qixxaawootina huwatatenni macciishshitinara shaqqillunni xa'mireemmo'ne. Dancha yanna ikkitonke. Qiddist Teo koyishshanke ayirrisse ka'e yannakki uyite ka'e ate experience ate hedo ati saotta doogo ninke ledo koye beeqqateno onlinete YouTubeteno Facebookete platformerano Sidaamu dagoomu reediyo woy Sikaawo reediyorano macciishshawo mannira hedokki attara shiqoottahura lowo geya galaxxineemmohe. Anino lowohunni galaxxeemmo. Danchaho maahoyye xa la'awo mannira Qiddiste ayitiro wona gede woy hadhe daggeyo doogono noowano haranchunni la'awo mannira egenname hanni. Su'ma'ya Qiddist Daanieeli yinae. Ilame lophoommohu Sidaamu zoone giddooti. Sidaamu zoonera Daalle woradi giddo Gaajjaamo yinanni qawale giddooti ilame lophoommohu. Timirte roso hanafe gudumma geeshsha Gaajjaamo yinanni qawalera hanafe Yirgaalamete yinanni katamiraati roso gudoommohu. Hee'reenna xa noommohu Ameeriku giddooti. Ameerikaho Arizoona yinanni isteete giddo hee'reenna baaletidaarete mittu qaaqqi nooe, settu agani qaaqqi, lamunku sasunku mitteenniiti hee'neemmohu Arizoona yinanni isteete giddo, galte'yano qaaqqi'yano mittee hee'neemmo. Hige Sidaamu giddo ilame lophoomma gaxarete Gaajjaamo yinanni bayicho yootta. Dancha lowo geeshsha hanni Sidaamu dayittankunni kawa Ameerika dayittanku harancho yannaatina hakkuyi no balaxxe hakkuyi albaanni no ati rosuyi kaehunni katamu akkawaawe fulte gaxarete katamu akkawaawe fulte rosootta rosona te'ee no bashsho ilamootta environmentennina hanni katamu hakko gobbate giddono katama fullayi woyteno hakkii sa'neno manni gobbara dagge nootta waaxa amuwu meentu amuwinna seennu amadooshshi hanni kompere assitaye shiimare katama fulte laittawiino xa Ameerikano dayettahunni mayi baxxawo mayi badooshshi no woy lawaari mayi no yitawota hanni haranchunni la'awo mannira kulittaro. Yaa badooshshu bayichuyi bayichoho heerawo. Isi hakko gaxareno ikke heereenna gaxarete akkawaawerano bayichuyi bayichoho badooshshu heerara chaalaa. Hakkii sa'eyotenni katamu akkawaawera dangayi wote gaxaretenni shiimare woyyewo coyi heerawo. Hakkiichi katamunni yinanni Ameerika dangayi wote completely ka'iichinni baxxewo coyi no Ameeriku baattora meyaatera uyinayi bayichi. Kuni baxxawo yite ati kiliilli laoottare noonni worittaro baxxawore hanni xa mayinni baxxawo ko'o Sidaama woy ayidde Gaajjaamu woy gaxarete giddo noohu katamaho noohunni kuri baxxawo kuni mitto lawawo hakkii sa'e Ameerika dayittaro wona itta gede completely wole hedooti wole environmenteetina hanni baxxawore no shiinqare qummi assite saittaro. Baxxaari gaxarete akkawaawerano ikkiro yannate yannate geya coyeho badooshshu noosi. Bire albi yannara noorinni xaa saatera noo coyi gaxarete akkawaawe ikke heereenna bire alba noohunni xa shiimare woyyaambe no gaxarete akkawaaweno ikke heereenna hakkiichi fulle katama fullayi wote katamahono bire noowiinni mashshaashaale no yeenna Itophiyu giddo yaate. Bire gaxarete akkawaawera bire la'nummoha ikkiro duuchu coyi no. Diiruyino ikko babbaxxewori ikko meyatera lowo chaalenjubba no. Hibretesebete meyata la'nayi laooshshi babbaxxewoho. Meyata labbaahunni maa'ninse la'nayi coyi no. Timirteteno hendiha ikkiro meyati labbaahu ledo taalo hadhaakki gede assine meyati labbaahu ledo tamaarte mitto bayicho taalo iillitaakki gede assine la'nayi laooshshi no. Hakku bire Hundi amadame dayino coyeeti. Xaa geeshshano dino yaa dikkitino. Xaa geeshshano woyyaambe no heedhuha ikkiro xaa geeshsha noo coyeeti. Maate hakku mitte meyaa beetto tamaarte ka'e meyaa beetto xa gobba gashshitaa yee hedaahu dino hatte akkawaawera. Tamaarte Itophiya gashshitaa, tamaarte mittowa iillite mittore assitaa yee meyaa beetto hedaahu dino. Baalunku dihedaa yaa ikkikkinni rooru manni noohunni rooru manni hattoo astesaasebe dino. Sidaamu giddo calla ikkikkinni duuchantera gaxarete akkawaawera meyaa beettora hattoo coye. Hakkiichinni gaxarete ka'ne katama dangayi wote hattee astesaasebete shiimare woyyaambe shiimuyi shiimare woyyaambe no astesasebeeti. Meyaa beetto tamaarte ka'eendi Itophiya gashshita yine nafu hedaangiro tamaarte biyansi timirtese gudde mittowa iillitaa yine hendayi coye. Hakkiichi sa'ne Ameerika dangayi wote kayinni meyaa beetto labbaahunni xe'aakki gede ayinnino tamaartono ikko loossono ikko labbaahunni mitturi xe'eyokki gedeeti assine assambayihu Ameeriku gobbara. Hakkoye daafira meyaa beettora tefexirotenni labbaa beettiwiinni liyyunnete meyaa beettora lowoti challenge noose. Labbaahu beetti ledo kalaqamu umosinni challenge noose. Hattee challenge Ameeriku gobbara hiissine kaa'line meyaa beetto hiissine dagganfe ka'ne labbaahu ledo massine iillinshoo yitaate lowore xirateeti assitahu Ameeriku mangiste. Hakkoye daafira meyaatera hayilete bayichu bayichu noohu labbaahu alee qolate labbaaha woroo qolte ka'e meyaata alee qolate ikkikkinni meyaata hattee tefexirotenni noo qarra daggaffe ka'entinni massite labbaahu ledo taashshate coye kowiicho bexaam bexaam tukurete yineeti loonsayihu Ameeriku baatto. Loosuyiwano ikko timirteewano ikko ayiwano ikko even mittu labbaahu meyaa beetto mittu coye woy coyinni giwamiro woy ganiseha ikkiro woy maa asseha ikkiro meyaatera yinayi bayichi Ameerikaho bexaam kabbaade bayicho. Mikiniyaatu massine labbaahu ledo taalo assate coyeeti kuni. Gin wona yuumne gede gaxareewi ka'ne katama dangayi wote katamuyi ka'ne Ameerika dangayi wote liyyunnete noote hatti. Xa lame qarraati. Umi kalaqamunni mayi beetto hasidhawo kaa'looshshe hasiissase naturally labbaahunni baxxeehu qarru umose dandiino qarri no yootta. Hakkii sae ninkewa dangayi woyte mannu hedono budeno ikko bude amadisiisame afa hongeteno kalaqamehu woy amadame dayino coyinni kaehu mayi beetto shiinqare labbaahu ledo taashshine dila'nayi yoottana. Hanni personally atewa dangeemmo woyte hige ati atino tenne society giddo woy tenne daga giddooti ilante lophite rosoottahuna atina hiikkite saittayya togoo guficho woy shalaqo yino? Yino. Mittowa iillate yaw umihunni beetesebeno hakko heedheenna akkawaawete mannino heedheenna gobbaa la''atto mannino mitto bayicho iillate influence assaa coye. Yeenne wote ilamoommeha wona yuummeha gaxarete akkawaawera ikkeyo daafira gaxarete yuummeha gede katama woyyaambe heedhaa gaxarete akkawaawera marrayi wote meyaatera noo coye bexaam ziqqitenya yannate yannate geya woyyaambe no heedhuro ziqqitenya hattee akkawaawe giddooti ilame lophe tamaare ko bayicho iilloommo. Hattee iillate gin qarru dino yaa dikkino. Meyaate hakkonna daafira qarru dino baalanti coye smooth ikkeenna hakkaalla hare aanaalla hare saoomma yaa dikkino. Duuchu coyi heeraa mine beetesebe nafu daggaffa ikkiro gobbaanni hibretesebete giddo noo challenge no. Hatte heedheenna waanna wossaanya ane ko bayicho iilleemma gede assitinoeti mine beetesebe'ya ama'ya anni'ya roduuwi'ya daggaa digaafeeti. Wona yuummeya gede mittu coyi meyaata badhe qolaahu waannu coyi maati yiniha ikkiro meyaatera uyinayi bayichooti. Ko bayicho iillitawo tini beetto tamaarte ko bayicho marte iillitanno yine assambayikki coyeeti. Silezi hatti meyaa beettono ayimirosera hakkoye coyeeti lossidheyo. Tamaare ma bayicho iillayi tamaare konne ma asse afayi yitaata ayimirosera lossidheyo. Gin anera waannu coyi maati beetesebe hakkoye ayimiro'ya giddoyi fushshite olteyo. Tamaarte ati ko bayicho iillatta ati konne assite afatta ati hogattari dino yite ayimiro'ya hibretesebete ikko mayinni kalaqamiyo hakkoye giddo'ya holte hattoo kaa'loye beetesebe'ya kaa'liteyo. Hakkii sa'yote wona yuumme gede mittowa ilamme lophinoyi akkawaawera qarru diheeraa yaa dikkiteyo. Meyaa beettora baalantera heeraa qarri anerano mitteenni layiraana Hattee qeelle saeenna gede waanna gede mine beessabe'ya ama'yanni'ya roduuwi'ya hattoonni daggaffayi hattee saeenna gede assite insaati sayisseyoeri yaate. Qarru dino baalantanni smuuze ikkeyo coyi aanaanni la sae daamna yaa dikkitino. Insa kaa'looshshi hoogoommero xa noottawa woy xa saotta doogono sae didandeemmaati haranchunni. Haranchu ee hattooti. Mikiniyatum mittu manchi mitto daraja iillaahu mittore assaahu soodo kaimisi biifiha ikkirooti. Kaima biifiyokki manchi lemisaale ani anje hee'reenna ama'ya nanni'ya daggafe kae mittete leete geya tamaarumna saatera tamaarsiise masse idime'ya tikikkilenya idime'ya masse eesse tamaarsiisa hoogoommea ikkiro lophe kae umo'ya afe kae loosayi mare hattee mitte kifile e''e hakkiichi jammare mare gude ko bayicho iilleemma yee dihede. Mikiniyatum insa soodo ani afootera qaaqqimmate idime'yara insa kaa'layi masse doogo leellisheennaeetilla insa leellishinoe doogo haroomma. Silezi insa digaafe hoogoommero techo bayichira diiilleemma. Lowo geya galanteemmo minikki mannano atino lowo geya ninkeno lowo geya halaale dassi yaanno. Ate mini manna woy ate beetesebe callano ikkikkinni duuchu hattonni oosonsa seenne oosonsano labballu ledo taashshite la'ao beetesebe tenne kaayyo haroonsi'ne halaalinta lowo geeshsha galanteemmonsa. Afa hongeteno yaw taashshite la'aokkiri woy budu ledo amadisiinse mayi beetto duuchunku labbaahu ledo labbaahu loosate loosaha isinni umo assine mayi beetto riizinete xa labbaahu kalaqamarano maganu rayi mikinaate asse axaqalay mayite gobbaanni daggeyo achievement woy successful ikkite hiitti soosayiteno mayite mayiteweello woy mayi beetto nookkiha sakside assiteyo soosayiteno dinona lowo geya galanteemmona. Hanni haranchunni xaano wona yinummonte gede afa hongeteno ikko budu ledo amadisiinseno ikko xaano mayi beetto labbaahu ledo taashshite la'akki dagara woy mini mannira beetesebera haranchuy mayyite sayisatta sokka woy? Haranchuy sayisenna sokka maati atino yoossona mittu manchira mitto daraja iillate mine oososira ikko akkawaawete ikko meya beetto tamaarsiisa mine beetesebe hibretesebe baala tamaarsiisate meya beetto tamaarsiisa wona yiitto gede baalunkura kaimu meya beettooti. Baalunkuy amate ilame ama amadde lossiteenna qaaqqimmate yannara annunni roore halaale coyi'niro qaaqquullu amate angaati roore saate ledo sayisaahuna hattee saatera qaaqquulle danchu gari amadateno ikkiro dancha sagale itisateno ikkiro xeenenyu gari dancha xeenenya sagale tsidaatensa gari lossateno ikkiro babbaxxeyo garira meya beetto tamaarsiisa hibretesebe mine ilantaa qaaqquulle akkawaawe baala tamaarsiisate meya beetto tamaarsiisa. Koye daafira waannu coyi xani yaanni noomna coyi maati labbaaha woro qolle ka'ne meyata alee qollo yaa'ya dikkitino. Wona yoomna gede meyatera umisi kalaqamuyino noo coyi labbaahunni maa'nisaa coyi hee'riha ikkiro hattee meya beetto dagganfe ka'neentinni hibretesebe ama annu akkawaawe tini beetto anetenikki tini beetto woluyitenikki ise tamaarate alaamu noota ikkitu alaamu nafu nookkita ikkituro seejjine ka'neentinni kulle ayewa ella chaaltaa gede kulle ayimirose danchu gari qarranse mitto bayicho massine mitte beetto iillishate looso baalunku loosaa gedeeti waanna melikte'ya baalunkunni mitteenni amadamme ka'neentinni Sidaamu daga calla ikkikki Itophiyu daga baalantinni meya beetto dagganfe tamaarsiisse ka'eentinni ama annu beessebe akkawaawete manni daggafe tamaarsiise mittowa iillishate coye. Hatteera kayinni mitte maati tenne wona yuumna gede ayimirote adhite lossidhaa coye konne ati mittowa diillatta meya beetto mittore assite daffaa meya beetto ma assita afuunni nafu coyi'ra angiro amadame dayino coye no baqa mannu natsa amadame dayino coyena hakkoye coye hunate looso loosa meyati loosse tamaarte labbaahu ledo taalo hadhe affaa gede labbaahu ledo taalo ikkite baalare assite affaa gede hakkoye dancha coye ayimirosera lossate coye baalunku manni mitte tababbare assiha ikkiro meya beetto mitto daraja jawa daraja iillitaakki mikiniyaati dinona. Hakkoye baalunku mitteenni amadamme anete beetto danete nikki mitteenni kaa'lote coye assinoommero hatteeti waanna melikteyya. Kalaqamuyino no qarruno mayi beettora hakkii sae ደግሞ dagate hedo woy mitte society woy mitte daga giddo lophiteyo hedo bude ikkiteyo hedo no. Hattino ninkewa dangayi woyte woy ninkewa no woy ninke Itophiyu daga giddo seenne woy mayi beetto labbaahu ledo taashshe la"a hooga labbaahu iillewa di"iillitawo yitawo hedo noona. Hanni qarru giddo xa qarraho yite ati xa leellawo qarraati kuni mayiti beetto kalaqamuyino noohu woy mannu hedonni dayinohuno mayi beetto sa'awo qarri hiittoo qarraati? Hanni mite lamete kulittaro mannaho la'aahura. Meya beetto sa'a qarri wona yuumme gede giltse ikkeyo qarri no, giltse ikkeyokki qarrino no. Giltse ikkeyo qarri yeemmehu bire yannara meya beetto timirtete mine hadhe umise fulte umise baxxu gede hadhe affaakki gede diiru no. Hakkoye daafira meya beetto inkuwaan timirtete minena akkawaawete umosi minu shiimare akkawaawese xeertidhe harate umise tamaamante harate coye dino. Mikiniyatum fulteyo widoonni albi yannara ganne gulbatu ise madiissine assine diidha coye noona. Hakkoye daafira meya beetto timirtete mine hara jawa coyeetina akkawaawese nafu xeertidhe harate umise fulte umise higate coye dino albi yannara. Xa hatte hakkoye coyeeti woyyaambe no yiniha ikkiro akkawaawete gari baxxawo xaano ikkiro. Mite qawalla katamaho higge shiqqeyo qawallara woyyimma heedhaa, mitete woyyimma xaa geeshsha woyyimma nookki qawallano no. Sidaamu zoone giddo ikke heereenna hatto diiru noo qawalla dino yaa dikkitino xaano no. Diiru dino yinayi akkawaawera xa ninke ani lame lophummo akkawaawera diiru dino yinayi nafu ikkiro malkesi qayyarella dayino wolu gari ikkiina bire gede gulbatuyi ganne hiiqqine hatto assine nafu diira hoogguha ikkiro xaano ikkiro labballu noonsare leellishshe mittore birrubba leellishshe shiima idime noota 13 14 diri 14 diriti yaa qaaqquulle hakkuri shiimuri dogge adhite ka'eentinni hakkuri qaaqquullu uminsa umonsa chaaleyokkiri xaano qaaqqo ile hakkiichi hakkoye qaaqquulli ledo lede lame sase qaaqquulle ile umonsa hawe agura layinkita uminsara assawaa coye dino. Qaaqquullinsara nafu insata qaaqquullinsata agurina insara nafu ikkeyokki seenni qaaqquulle ile lame sase qaaqquulle ile hatto ikke gataa coye no. Xa ani lamunna akkawaawera anera maa'nuullu በጣም qaaqquullu በቃ 14 diri 13 dirireetina ani hakkiicho noonna saatera umosi laga idime በቃ adhamate illeyokki qaaqquulli adhame kae qaaqquulle ileyo huneeti no hatte akkawaawera. Hakkuri tamaare kaeentinni konni gana tamaare kaeentinni mitto daraja iillaa yine dassanbayi. Mikiniyatum hakkuri uminsa xa qaaqquulle ileyoreeti oosonsara assawaareeti duucha assaawe noonsareeti. Hakku coye xaa geeshsha Sidaamu giddo tasfaaffae heeraa coyeeti. Xaa geeshsha qarranfe hunne chaalloyekki coye heeriha ikkiro shiimmaadda idime noo qaaqquulle woxuyi donge babbaxxeyore leellinshe hattoore kuni kuni nooe yite labballu hattoo dogge adhitawo coye hakku xaa geeshsha woyyimma nookkiha heeraa coyeeti. Bireyo diiru baeo nafa yiniha ikkiro xaa geeshsha woyyaambe nookkiha heeraa coyeeti hakku coye. Hakkiichinni qaxxale wona yuunya gede layinki coye maati giltse ikkeyokki coye yuunyahu bire hundi amadame dayino coyeeti. Kuni sayikolojete coye. Mitte beetto tamaarte mitto daraja iillitaakki gede sayikolojete coye wossaanyete. Ise tamaarte meya beetto mittowa di"iillitaa yinayi hee'neenna aye beettono tamaarate diillatta mamirano dimaratta tamaarteno mittore dabbattananna tamaareemma yite difretete hadhaa beetto qubbichuyi hansella anfayi hattooti heedhaaha nafu dilawaa woy sa'e sa'e heedhurooti. እና hakku coyi በጣም meya beetto tamaartaakki gede mittowa martaakki gede በዋናነት meya beetto badhera coqqolaa coye maati ህብረተሰበተ giddo noo astesasebeeti. በቃ astesaasebe hatti amadante mamira e'eo mine beetesebe beetesebete giddo mamira e'eo ise ayimiro giddora e'eo. ስለዚህ ayimirose giddo maa lossidheo ise mittore assite affaakki gede umose dakkaama assite agurte. ስለዚህ hatti beetto Teyo tamaartayi nooseenna kifilete marteyooseenna timirte de'ase yinayiri de'ase mikiniyaatu isera ayimirose giddo noo coyi wole. Koye daafira meyaa beetto bewaannannete badhe qolayi noo coyi sayikolojikaali giddose lossidheyo astesaasebeti hibretesebete bira amadante daggeyota xaa geya gaxarete akkawaawera diba'eyote. Meyaa beetto togo dikkita, meyaa beetto hatto dassita, atiti meyaa beettooti yinayi coyi'nayi hakku coyi ane akkawaawera no atiti meyaa beettooti yinayi coyi'nayi. Tsoota Maganu lame asse kalaqeyohu mimmito amade kaeentinni mimmito tadagaggafame Addaaminna Hewaani Addaami kalaqi wote Hewaanira Addaamira kaa'lo hasiisasi yeeti Hewaani lede kalaqeyo mimmitu ledo kaa'lamaa gedella kalaqeyo ikkina Maganu babbade ati di Hewaani ati dihattooti yee kalaqeyoha dikkeyona gin Sidaamu giddo amadame noo coyi maati xaa geeshsha ati di meyaa beettooti meyaa beetto togo ikkitaa yinayi coyi no hattoo coyina hakku meyaa beetto badhera qolaa coyeeti. Wona naachuraali yuummohunni naachuraali mitte meyaa beetto hasidheyore gaffa'e hadhaakki gede yaa kalaqamuyino meyaa beetto kalaqamuyino ikkiro dakkaamate Maganu qaalino hatto yaanno. Kalaqamuyino ikkiro dakkaamate Maganu qaaleno la'nummoha ikkiro labbaa beetti kaa'laase gedeeti. Maganu qaalino coyi'raahuna meyaa beetto kalaqamuyi dakkaamate hakkii saeyorino duuchu coyi no meyaa beettorana hakkoye hakkoye daggafaa coyi hasiisaa mitto bayicho iillitaa gede mittore assitaa gede inna hatti kaa'lo ajjoha ikkiro meyaa beetto labbaahura xaano woroonni higge raa ikkitaakki coyi dino. Maayye seennu roduuwinkera xa wona ati kayisoottaro xa bashsho noohu gobbaadi ka'aahu xa lemsaale diira lawawo coyi raasi qayyare dayino malkesi qayyare wolu garinni manipuleete asse dogatenni woxunni donge ka'ne yawu alaamunni woy rosunni badhera hige gatawo gede yannansa dirinsa iillikkinni adhamate dirinsa iillikkinni adhama yoottana ma xa ati albaanni nootta ge ati sa'e dawotta atera ati kaayyaatame ikkite woy ateno woluno beetesebensa kaa'liteenna saeyo duuchu seenni noona badheenni roorira xa gaxareteno heero katamano fule heero bassu diirshuno diirano hoogguro wole fatana sa'o gede haranchunni hanni xa la'ao seennirano tenne sokka sayise hanni haranchunni amaali yaate. Haranchu sayisenna sokka'ya maati umihunni seennu uminsaraati yoomna gede hakkoye coye wodaninsara mittowa diillineemmo yine assaanbayi coye ayimironsay fushshe hoola hasiissa. Meyaa beetto tamaarte ayewa iillitaakki assaa mikiniyaati dino. Mitte beetto tamaarte ka'eentinni gobbano gashshitaalla labbaahu mariwa martaalla labbaahu assiyorirano alee assitaalla. Hakkoye assa chaaltaahu teyo tamaarte mitto daraja iilliturootilla. Tamaarteyokki beetto gobba gashshitaa maa assitaa yine danfayi. Tamaartoha ikkiro baalankare assitaalla labbaahu assiyoreno assitaalla labbaahu assiyokkireno isira aleenni assitaallana hattee wona yuumna gede ayimirotenni mittowa diillineemmo yine mittore asse dafeemma yitaa coye ayimirote fushshite hoo'litaa gede umihunni meyaa beetto iillitaa baalawa yitaata umihunni meyaa beettora Sidaamu seennira sayise melikte. Layinkihunni beetesebete. Beetesebe mittu manchira meserete beetesebete. Mittu manchi ayeewano iillaahu beetesebe kaa'liturootilla. Beetesebe yinate amanna anna roduuwa calla dikkino. Abbono ikko la'lamano adano maano ikko hakkii sae akkawaawete manni baalunkunni daggafe kae mitte beetto mittowa iillishiha ikkiro iillitaallana baalunkura meserete kaimu ilammoyi bayichooti. Ilammoyi bayichira noo akkawaawete manni beetesebe baalantena beetesebe meyaa beetto labbaahu ledo taashshite mittowa iillishshaa gede labbaahu ledo taashshite yeemmate labbaahu ledo taalate meyaa beettora baxxiteyoti kaa'lo hasiissa labbaahu ledo massine taashshatena hatto yeemmate labbaaha woro qollo yaa dikkiteyo labbaahu tamaaraa ikkiro meyaaterano baxxiteyo kaa'lo assine isi ledo taashshate coye assine hatto assine ka'neentinni beetesebe kaa'litoha ikkiro iseno tamaarte mittowa iillitaakki mikiniyaati dino. Mikiniyatum techo anera kawira iilla'ya mikiniyaati wona yuumna gede beetesebe'yaati. Insa kaa'lite daggaffe umihunni waannu Magano Maganu woroonni noo coyeeti ani hasaawayi noonnana Maganu woroonni beetesebe'yaati mittore tamaare konne daraja iillate kaa'lo assiteyoetina hattonni baalanti beetesebe ilameyo seenne labbaahu ledo massine taashshate coye assitoha ikkiro hakkiichi sae hibreteseb gobbaanni noo manni saantete kaa'la hoogiro woluyi kaa'la hoogiro assaawete kaa'late coye assoommero ati konne daraja iillatta yee kaeentinni daggafate coye hakkiichi saehunni informeeshine afita dancha informeeshine danchare kullayi assaawetenni kaa'lote coye assiniha ikkiro meya beetto tamaarte mitto daraja diillita yinanni coye horonta dino yaate. Konni daafira baalanko nooe melikte meya beetto kaa'line dagganfe labbaahu ledo taashshine labbaahuno meyatano mitteenni tamaarsiinse Sidaamu daga baalantanni tamaartiyotanna egennote wo'miteyota assinanni gede hatteeti waanna melikte. Danchaho sa'inanni doogo qarru doogo'ne aana kalaqamawo qarri baalunku yannate geeshshaatilla sa'ine hakkoye qarra sa'ine wolu manni woy wole daga giddo noo actually ninkehu baxxe budu ledo amadisiisamo ikkina hige tini kuni qarri duuchunku ledo amadame no hige alamete kalqete deerrinni yaate alamete deerrinni ati xa nootta gobbarano hattoo challenge hattoo shalaqo hattoo guffa saeo lowo geya sae su'minsa xa alamete deerrinni ka'ao meentino noona hige xa Sidaamu seennirano sayisa hasiissaonke kulano hasiissaonkehu heedhinoe xa heedhinoe garinni qarruno hee'riro kuni qarru yannate geeshshiraatillana hakkoye sa'ine wolu manni iilleowa iillitinayina jawaatteeti yitayi noottahu yaate. Ee waanna melikte yaseet. Danchaho lowo geeshsha. Atera xa lawishshu gede xa role modele'yaati yattahu ayeti? Hanni mayiti? Hige wona yinummonte gede mayite hakka albaano woy woluri woy gashshootuyino su'mu dika'ao dhaggeteno furralla yinanni lawe furra su'mi ka'aona. Wole hanni xa mayiti albaa'ya ise heeshsho lowo geya kakkayissinoe ani rosammara yaattati. Beetesebe kuloottanke actually beetesebekkiiti atera lowo geeshsha kaa'lo assitenna beetesebekkiinniiti Maganu woroonni tewo noottawa illoottawana kayi specifically hanni hatto asse laeemma woyite ise heeshsho heeshsho yinanni woyite gashshe koye gashshite woy poletikunni calla ikkikkinni mulla noose commitment noo alaami heeshsho la'awo gari coye xa akkaawete no laooshshi Hatti heeshsho kakkayissinoe yaatta manni ayi no? Woy ama ikkitara dandiitawo, rodoo ikkitara dandiitawo. Likkete hatto yaate wona yoommeha gede ilame lophoonnati akkawaawe wossantawo. Ilame lophoonnati wona yoommeha gede gaxarete akkawaaweeti. Hattee saatera hatto yine la'nayi manni albaanni no yinayihu dino. Halaale coyi'niro hatto tamaare kaeentinni albaa hee'reenna iso la'nayi ha'nayi yinayi manni dino. Beetesebete gobbaanni yaate. Ane ane beetesebenni yeemme wote labballo ikkituro noona duuchu meyaati hatto tamaarte ko daraja iilliteenna ise la'nanni ha'nayi yinayihu hatte akkawaawera hattee saatera dino. Gini katama eoomna saatenni jammarte duuchu seenni yaa Yirgaalamete akkawaawera danchu gari timirtete dancha wuxxeete loosa Sidaamu seenne calla ikkikki duuchu mitu Hawaasi dayinohu duucha biheere no Yirgaalamete katami giddona wole wole biheereri dancha wuxxeete loosa Yirgaalamete katamira hatte ani noomna saate jammare honse kifile iske tonaa lamete geya noo umi umiwa fulaahu seenneho hatte yannarana hakkuri seenne Ewelo yee nafu xaqqasa agumnaro duucha seenneetina hakkuri seenne la''ate coyi no. Hakku coyi dayinohu umo'ya xaate katama e''e katama tamaara jammarumna saateraatilla ikkiina umo hanafote gaxarete tamaarumna saatera hattoo seenni albaanni marra'aahu alba insa la'nayi yinayi seenni halaale coyi'niro hatte akkawaawera dino. Nagin mine beetesebe'yaatilla xaano. Especially amakki woy roduuwikki baaru roduuwi. Ee, baaru roduuwi'ya ani mine rayanni ilamate macarrashu akkawaawera ilamoomnana baaruuddu roduuwi Amakkiiti yaate. Ama'yaati. Maayye rodoonke Qiddisti lowo geya galaxxeemmo waansa geenni dagge danchu garinni xawissanni noottankehura. Amuwa Amuwanke roduuwanke ripireezente assite dagge uyitayi nootta xawishshinni lowo geeshsha mannuno xaqqameyanni no, anerano lowore ille fanare kultayi nootta, lowo geya galaxxineemmohe. Maahoyye hanni xa dagayiwa hingo. Ati Sidaamu giddo ilante, Sidaamu giddo lophite rosse, loosono loosootta laweyoe Sidaamu giddo, Sidaamu zoonerana. Hanni dagate deerrinni xa Sidaamaho, Sidaama woy Sidaamuwa kuli, wole dagara kulatta woyte hanni Sidaama haranchunni mayyaa, Sidaamu daga mayite kulatta wole dagara woy wolu mannira xaadatta woyte Sidaama kulino mayyaatta? Yaa Sidaama kuliniro Sidaamu ilamate hala'ladoho, lowo manni no, lowo manni nooho. Hakkoyeno ikkirenni Sidaamu daga kuline ikkiro bewaannannet kuleenya coye maati? Sidaamu daga aye manni ledo no, aye biheere ledo no heera chaaltaa biheereeti. Hakkoyeno misaale assine la'niha ikkiro xa Hawaasi katami giddo la'niha ikkiro Sidaamu manni mitteenni amadame Hawaasa calla ikkikkinni wolewa Irgaalameno ha'ne la'no, Alatta Wondono ha'ne la'no, aye katamu Sidaamu rayi giddo e'ne biheere giddo e'ne la'nanni woyte duuchante biheere ledo mitteenni amadante baxilluyi mimmito babbaddukkinni ati konneeti ati konneeti yitukkinni mimmitu ledo danchu gari amadante danchu gari heedhaa bihereeti. Hakkii saeyoonni Sidaamu daga ayirrinyunni wosina adhitaa dagaati. Wosina ayirrinyunni adhite, ayirrinyunni lekka hayishshite, buna gaffe, sagale loosse, danchu gari itisse ayirrinyuyi harissaa mannaati. Sidaamu daga yaa ayirrado dagaati. Danchaho maayye, mayi xeankeyya? Hanni xa danchare kuloottana, xa nooha hattee wona yaatta value woy noonkeha dancha coye amadame hereennanni loosama rosa wole ati xa daawotta doogonni wole daga giddo noo xa hakkiinni sa'e katamaho no woy rosu mineno ikko babbaxxeyo garinni mashalaqqe heedhara dandiitanno wolu manni hiikke hee'raworona ninke hatti wona kayisitta value heedheennanni kayi xeaonkeri noonna ati afoottari ate malete ati iillootta ate understandingenni dagate garinni dagate deerrinni kunirichi xeonke woyyaawa hasiissahonna lexxineemmo yite qarru hige duuchu qarri no, duuchanka qarra dikulattana, atera ninke xe'ne dagate xa Sidaamaho xe'nete jeneraali coyi'rattari woy kulattari nooro hanni hakkoyeno kayisi. Yaa wona yoonna gede hatti xankaarra gonne ikkite heedheenna wona coyi'runnati dakkaama gonne no yaa mittu manchira dankaarra gonne heedhu geeshsha dakkaama gonne ledo amadante heedhaana. Hattonni Sidaamu daga giddo wona yuume coye hakkoye calla dikkeo, duucha coyeti xankaarra gonne Sidaamu dagara kulle gundayikkiti xankaarra gonne noonsana no Sidaamu dagarana. Hatte hatto amadante heedheennanni wona yiitto gede rosuino babbaxxeyowa ha'ne tamaarre, yuniversite hare tamaaronna saate giddo noo 4 dirooti yuniversitete giddo sayisoonnanna hattee yannarano wole bihere giddo lao taazzawoonna coyinni ninke bihere giddo noo coyi ledo kompeere assinanni wote ninke biherera dikimete no, konni coyinni dikimete no yee laoomma coyi maati? Wole biherera mittu manchi albaa noohu badhee noore amadame kaeenti mimmito amade lophate coyi no, mimmitu ledo kaa'lamate coyi no, biherekkiha baxate coyi no, hatto yinante zarenya ikkate coyi yaa ikkikkinni biherekki Maganu qaali mayyaanno? Rodookki mule nooha baxoottokkihu ane hiitto baxatto? Mulekki yaa afootto mancho ledokki mulekki nooha baxittokkinni illete afoottokkiha baxeemmo yaa kapho. Baxamate coyi heera hasiissaa mimmitu ledo, ledo noo biheere, ilammoye biheere, Sidaama ilamoomma biheere, ledo'ya noo biheere baxoommakkiti wole baxeemma yaa wolu ledo amadame lopheemma yaa hatti halaalu coye dikkitaana. Hattoo coye dikimete heedha mimmitu ledo biheere banxe mimmitu ledo amadamme lophate coye mimmito kaa'line kaa'lamme hatto yinate wole biheere gimbe zarenya ikkine yaa dikkitino xaano ikkiro gin mule noo biheere ane ane biheere baxumma ikkirooti wole biheere baxa chaalenna mule'ya noota mule'ya noo mancho baxeeti xeertote noo mancho baxa chaalennana. Hattoo coyi Sidaamu giddo dikimete heedha. Mittu manchi alee hee'riha ikkiro woroo nooha hiisse kaa'lo, hiisse ani iilloommowa iillisho yaanno coyi dakkaamo. Alee noo manchono woroo noori Kuni alee noohu woro hige diraakki gede hakkoye noohura alee hige haraa gede konne alee nooha hiissine kaa'lino yaate coyi woroo nooriwano dakkaamo. Silezi hakku coyi looso alamera sayisonna giddo yanna giddo taazawonna coyeeti. Mittu ani lemisale ikkewo bayicho iillummoha ikkiro xaano wole bayicho iillate umi'yara latigile assennana woro'yaa noore zoorri yee la"ate coyi Sidaamu giddo dino yaa ikkikkinni wo'muyi wo'ma dino. Wole biheree la'niro Sidaamu giddo xe'ne wole biherera laoon tamaare sayisonna akkawaawera laoonnana mimmito amadanteeti hadhaahu mimmitu ledo. Ku'u lophiha ikkiro ku'u ko'ee amade goshooshe mitto bayicho iillishate coyi noona Sidaamu giddo hakku coyi dinona woyyaawoommero. Hakkoye coyi woyyaambe heedhuha ikkiro mitteenni amadame lophate coyi heeranno. Hatti Sidaamu giddo dikimetete gede laoonna coyi. Galaxxeemmo lowo geeshsha xa kayisitta mimmito amadama woy mimmito alee noohu woroo nooha woroonni noohuno aleenni nooha tiimete gede ikke ማለት more mimmito amande lophiniro zoro zoro Sidaama kaa'la mitteenni loosate woy tiimete mentalite kalaqate እንጂ ani wona ati kayisittante gede lowo geya danchu garinni woroottana Sidaama kaa'lineemmo atinna ani xa ለምሳሌ Sidaama kaa'lineemmo yitawo mentalite heedhuro atino anino ninke uminkeha gillenkeha personale coye gonne worre ka'ne Sidaamu hajara Sidaama kaa'lineemmo yinummoro yaate uminke doogo dondayi hee'nenni amadama mitteenni loosa ate hedono ane hedono abbine dagankera common agenda ikkewo coyira albira hige hara hasiissawonke na afoo xaada hasiissawo afoo xaade mimmito kaa'la alee fulehuno woroo nooha kayisate alee fuleha woroo noohuno hatto more lift up assate dirraawokki gede hatto amadame amalamme hara hasiissawonke. Xa hatto unite woy hatto woxxe ikkitewo hibirate hoogankera daganke giddo noo qarri leellawo xa wole daga iillitewa iilla hooleyonkehu ninkera qarra ikke guficho ikke kae wole daga ninkewa xa kiiroteno babbaxxewo garinni ninkewa badheenni no kiirotenni especially Sidaamu geeshsha iilliteyokkiti xa wona Sidaamu giddo no value no heerawonana kayi hatto Sidaamu giddo hatto value no afidheyokki daga martewi hanni xa mayi gateyonke yite leelleyo aterano xaano ati laotta ate laoshshinni leelleyo kulattankeraati mayi xeeyonke Sidaamu as a society woy mitte daga gede. Yaa wona yoommiya gede mitte amadammeha ikkiro mitteenni sansalate kalanqiha ikkiro mittu manchi albira fuliro hakku goshooshanna marre iillinayikki bayichi dino. Duuchanta bihere ማለት duuchanka manna woroo noohu alee noohu goshooshayi woroo noohu aliideha xiiwanna hatto sansalate kalanqe jawa bayicho iilla chaallayinke. Gin xaano ikkiro wole biherenni la'niro Sidaamu bihere tamaareyo manni xaatilla indeውም shiimare woyyimma noohuna wole biherenni tamaareyo mannano ikko wole wolu gari la'nirono Sidaamu bihere giddo shiimare xe'ne heedhaana hattee xe'ne wonshate waannu coyinna waannu ane hedo gede ikkiro togo mimmitu ledo sansalate kalanqella mimmito goshoonshayi mimmitu ledo baxilluyi woroo noohu aliide alee noohu woroonni hattoonni mimmitu ledo kaa'linayilla marre iillatena hatteenni hattee hoongi kaehunni mayino yiniha ikkiro xa lemisale ani loosuyi sayisummi akkawaawera laoomma coyi maati loosu gimgami heeraa yannara mitto mancho danchare loosayi noohano ikko isi busha assayi noohano ikko mittu manchi xankarra gonne heedhusi geeshsha dakkaama gonne dino yine hendayihu Magano callaho dakkaama gonne nookki. Hakkoye kai mannu kalaqami baalanko dakkaama gonne noosi. Hattee dakkaama gonnesi kulle ka'neentinni tenne assa kaa'li togo ikkinni danchu gari kulantenni te'ee loosayi noota xankaara gonnesi hunaa gede layinkita umisi jawaate kae bire loosehunni aleenni loose haraakki gede assinayi coyi. Coyi'nayi wote danchu gari appreciate assinanni ati konne assoottona tinilla xe'eyohena hatteella wonshirittoro hakka lattona yinayi kullayiha ikkikkinni te'ee xankaarra gonnesi appreciate assinikki isi togo togolla assatto ati hattolla assatto ninke ninke bihere shineemmo coyi duuchuno ani hakko sayisumma saatera በጣም ታዘበውና coyeeti ninke ninkeneeto shineemmo yanna no mite mite saate mittu manchi በጣም danchu garinni loosayi danchawa iillate albasiinni lowo doogo fa'nante heedheennanni Appreciate assate hoongi kaeehunni badhe gahu duuchu manni. Na hatteera appreciation no xe'anke Sidaamu giddona mittu manchi mittore assiha ikkiro dakkaama gonne mayra heedhusi yaa dihasiissa. Manchu beetti ayeerano Magano agurranna dakkaama gonne noona hakkoye mancho dagganfe appreciate assinayi ko bayicho konne assiroottona kunilla gataahe yaate coyi Sidaamu giddo xe'eyo daafira duuchurinni yaa wonayitto gede mannu kiiro jawa ikkine hee'neennanni mannu kiiro shiima ikkiteori timirteteno ikko babbaxxeyo coyinnino ikko roortanna la'nayi mite mite saaterana hattono mimmito jawaachinsha ikkoommero manninke bexaam kiiroteno lowoona bexaam te hedo ma hedo iillinayinke hakku coyi xe'eenna xaa geeshsha duucha xe'ne no Sidaamu giddo hatteeti. Galaxeemmo lowo geeshsha danchare dancha coyeeti kuloottankehuna xa mito mito millimillo leeltayi no gobbaanni heerawo Sidaaminni xa gamba yee kae Sidaamu lophora Sidaamu daga soorrora loonsayi hee'no millimillo laootta mitto gambooshshe ate ledo ledo beeqqinoommohu noona hakkoye laoonni hanni mayyaattayya xatto xa koye Sidaama community world wide yine jammarro initiative adhe kaeo mannino no gamba yaanni noona hatte xa hattoo gambooshshi mannu gamba yaate mannu gamba yee loosate wona ittante gede mannuwa xe'ne heedhawo manchuwa soro heedhawo manchu kalaqamunni absolute dikkino ማለት qarru nookkiha xeaakkiha mitu mitu manni isi kalaqamunni qarru nooha calla ikkikkinni danchareno loonseenna danchu garinni la'okki manni no ማለት duucha woyte negative coye calla haare busha calla xinqisiisay dakkama gonde calla haare hattee magnify assay hattee calla dadda'lay hattoo heerawa manni noona anera hatteera xagichu yeemmohu loosatenniiti. Hige xa umi coye ka hasiissawo annu annisi ani umi'ya ka hasiissawo ati ka hasiissawo ane giddo noota dancha hedo promote assa hasiissawo qarru heereennanni hatte hedo heedheennanni loonse leellinshirooti xagicho lawae anera xagicho xagicho ikkahu xa koye coyi'rawo mannira negative woy dancha hedo nookki mannira hatteera tumo qolle hakkuyi yekkeeramma yanna huna ikkikkinni loonse ka'ne loosunni leellishate dagateno nooha personally umi'yara noo hedo no umi'ya giddo noo umi'ya vision woy ajuuja no loosunni loosu aana hosiinsirooti lophayi harahuna xa babbaxxeyo garinni xa gobbaanni no minalbaati giddo no heerara dandaana no no mitteenni loosate kaooshshe woy initiative ati ma garinni la'atta? በጣም ደስ ያለ coyeeti xa gobbaan xa jammarame noo coye wona yiitto gede koye Sidaama community yine jammarroye xaadooshshi በጣም ደስ ነው anera maati mittu wona yoommiya gede ya xa Ameerika noo mannano ikko duuchu mannaati xa hattoo coye jammareohu duuchawa noo manni xinqisiisame mitteenina Ameerika calla ikkikki Awustiraaliya, Afrika babbaxxeewa noo manni mitteenni jammareo coyeetina kuni yaa mayyaate wonano yeemna coye gede xaano ikkiro mitteenni babbaxxeewano hee'niro mitteenni amadamme ka'ne Itophiyu giddo noo qarra mitteenni kowiicho noo mannino Itophiyaho noo mannino mitteenni amadamme qarra tirre mitto bayicho hibretesebenke mitto bayicho iillinshootilla xaano alaamu wona kaote hasaambummo gede seenneno ikkara chaalaa labballono ikkara chaalaa isi konne bayicho iillaakki gede Sidaama ko bayicho iillaakki gede asseyo coye maati taata hattee mitteenni qarra identify assine mitteenni amadame mitto bayicho iillinootilla xaano hattee gambooshshiuno waannu alaamuna hakku gambooshshi xaano wona yoomna gede በጣም ደስ ያለው hattonni ane aneti yoo'ya maati hattono Sidaamu giddo noo mannino mitteenni hatto gambooshshe kalaqe mitteenni amadame mitteenni hatto ikkara ikkiro wole behere iilliteyo agurina wole behereno iilliteyokkiwa insa iillitehunni aleennino Sidaamu behere iillitaakki mikiniyaati dino mikiniyaatumu wonano yaanni aguroomna Sidaamu behere ilamateno ikkiro lowote ilamate kiirono lowote ደቡቢ giddo xa ilamate kiiro hiitti roortaa yinirono Sidaamu ilama በጣም ilamate kiiroteno lowotena ግን wole behere wole beheresebe iilliteyo agurina insa iilliteyokkiwa Insa ayino iilleyokkiwa iilla chaallayihu mitteenni amadamme loonsirooti xaano teamwork heedhurooti. Hattee teamwork heedhaa gede ko'ee loosaaha appreciate assinayi la'nayi woroonni. Loosaakki mancho loosaa gedella assinayi. Hattooha amadamme ha'nayi coyi heeriro jawa coye iillinayina hakkoyira meserete xa kowiicho kalaqantiyo gambooshshi meseretete. Wole wolu mannirano timirte ikka hasiissaa coyeeti. Kowiicho Ameerikaano baalawa noori gamba yite gamba yine kalanqoyi gambooshshi wolu mannirano timirte ikkeenna koiicho noo mannino hattoo gambooshshe kalaqe hattoo amadame konne kalaqameyo gambooshshi ledono Ameerikaho noo Sidaamu daga baalanti Ameerikaho nooti, Awustiraaliyaho nooti, Afrikaho, Debuubi Afrikaho babbaxxeyowa nooti xaano mitteenni amadante ka'eenti konni gambooshshi giddo e'e ka'eentinni Sidaamu daga ko'iicho Itophiyahono noota baalante hattee ledo mittee amadame loosate coye wolu konni gambooshshi giddorano e'eyokki manni e'e ka'eentinni mitteenni gamba yine konne coye loonsoommero wonanko hasaambeemmo gede Sidaamu daga mittowa iillitaakki mikiniyaati dino. Sidaamu daga mittowa iillishate afuunni calla coyi'nayiha ikkikkinni e'ne mitteenni loonsayi gedeeti. Kuni gambooshshi dancha timirteeti baalunku mittee e'e mitteenni amadamme loonseemmo gede kuni waanna mesereteetina mitteenni amadamme loonsooti aneti. Maahoyye galaxxeemmo lowo geeshsha xaano yannakki uyite oottanke hedoranno hasaawira mashalaqqera amaalerano baalunkura lowo geeshsha galaxxeemmo. Maganu maassirohe, Sidaamu Magani maassirohe yeemmo. Hanni goofimarchoho jeneraale assite sayisatta sokka heedhuro woy sayisatta sokkano heedhuro ate yanna tini woy galatatta mannino heeriro jawaachishatta mannino heeriro specific su'mano woshshite hasirittaro sayisatta sokka woy Sidaamahono ikkiro sayisatta sokka heedhuro ate yanna tini. Sidaamaho yaa wonaanku duucha sokka hasaamboommo duuchare ane widoonni anera laweyoe coye dancha laweyoe coye hasaamboommo ane nooe albaanni nooe heeshsho'yara noo amadamehunni duuchare hasaamboommona melikite'ya waannanna waanna maati xaano meyaa beetto dagganfe ka'ne labbaahu ledo taashshine mittowa iillinshooti. Hattee iillishate kowiicho noo mannino Ameerikaho noohuno Awustiraaliyaho ayeewano baqa Afriku giddono Yuropeteno baalawa noo manni mitteenni amadame kae konne coye mitteenni gamba yine meyaa beetto kaa'line mitto bayicho iillinsho. Meyaa beettora duuchu coyi no. Hakko meyaa beetto ikka'ya kainohunni duuchare meyaa beettora noo coye afoonnana hakkoye daafira meyaa beetto kaa'line ka'neentinni mitto daraja iillinsho. Meyaa beetto calla ikkikki duuchu qarraminohu labballu roduuwi no. Tamaara hasi'rayi hee'renninni wole gatteenna daftara nafa hidha saante qarritanna timirtete minira hara hoogehu duuchare baqa mitu mitu anni oososi tamaarsiisira hasira hee're wolu tamaarsiisiranna halchayi hee'renninni tamaarsiisira hoogehu noona afi'nummorinni beeqqine ka'neentinni mimmitonke lossine mitto bayicho iillino. Kuni andenya umonkeno hagiirsiinseemmo hakko kaa'linummo manni mittowa iillaa wote uminkerano afi'neemmo satisfaction jawate. Hakkiichi qaxxaleno Maganuwi afi'neemmorino jawa coyeeti. Silezi woroonni nooha kaa'late coye baalunkunni saanteteno ikko amaaleteno ikko afi'nummo afi'nummo gari baqa saanteno saante saante hoggeho amaalete baalunku garinni mimmitonke kaa'line Sidaamu daga xa iillitehunni jawa bayicho iillinsho. Hakkiichi qaxxale galateemmohu yaawona yunne gede galateemmo umihunni beetesebe'ya ama'ya anna'ya lowohunni galata hasi're mikiniyatum Magano woroonni techo iillume bayichira meserete insaati techo ko bayicho elle tenne iddile afire galatoomnara bexaam dassinoe Magano galatiillona tenne iddile afire insa galata'yana ama'ya anna'ya roduuwa'ya hakkiichi sae tamaarunna saatera kaa'litayi ayzoshi yaanni yitayi ko daraja iillate bexaam kaa'lo assiteyori ama'ya roduuwi abbuwa'ya su'mansa wona xaqqasa chaalatta yoottona Merid Dubbaale Maammo Dubbaale lowori abbuwi'ya kaa'litayi baqa duuchu garinni daggaffayi iillishsheyoere abbuwa'ya baqa baalanka manna ko bayicho iilla'yara digaafe assituere bexaam galate sa''a hasireemmo. Tenne ani galatayi noo mikiniyaati ga'a anera badheenni nooreno kaa'linayi Baalara assinanni mitto daraja iillinshummoro ga'a hakku mannino ninke togo illa galatanke. Galata calla ikkikki galata nafa hoogiro Maganu yoomna gede lowo coye afi'neemmo aimironkera satisfaction heedhana manna kaa'lino kaa'linayi ha'noote hatteeti aneti sayiseennati waanna. Wolu hasaawinni wolu wole hedonni xaande hasaambeemmoha wole topic lowo geeshsha hexxo asseemmo. Techo teyo gundeemmo. Keeru xaadonke. Maganu keeri ledokki ikko. Maganu maassiro oottanke yannara. Amiin. Ki'nerano Mootichu ledo'ne. Luwayoya! Yoya! Biifi bilaattekki! Amiin! Hadhay hamashshekki! Amiin! Balagi banqoekki! Amiin! Gedeno manchoekki! Amiin! Baallekki qadhito! Amiin! Maasidhe xonte sodhooti! Amiin! Hayya luwaya! Hayya hayya hayya! Hi'i! Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Luwa fullaasa gaadancho yaasa fullaasu ooso gaadanno osoodo hambo booso labballu booso fokko fulloha shanshe hundoha siyato biicho hanqiro jiicho ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Luwa awawaasa gaadaancho yaasa luwa'ya afaaya ja'laawu jaala goydada adiha hayyo adiha halo do'oyiha silo do'oyiha ammanoomo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwaya ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Luwa daraara daraaru duma to'ishe guma badee suyyuma to'e ushula to'e to'orato to'ira mato to'era shimma zumbera inna kambe dagimma ammanoommo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwa'ya ammanoomo. Ammane gano labbaahu lalo. Ani luwa'ya ammanoomo. Ammane gano labbaahu lalo. Luwa hibbora labballu hora luwa hamogisa ite itisa yoya ayana gaaduwi hidana keereho yaana ejje towaana ammanoomo. Ammane gano labbaahu lalo. Ammane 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 gano koo labbaahu lalo. Ammane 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 gano koo.